Hi, namamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha ta hi kha hi vulavula hi ku hambana ka Xongi Rhangani na siva ra Prince Rhangani. Ya n'wina mi kha mi fonela channel mi ta mi swi vonini ku a ku na hungu leri ri kona leri ri ku trended swinene swa loko siva ra Prince Rhangani yi kha yi expose-iwa hi Xongi Rhangani. Tivhidiyo ta kona ti koho kwala ka channel ni kha ni vekela ti-link ka top comment laha na xigangu xa kona xi nga tlhe xi endla na recording kambe xi va xi kombisa ku hayi sweswi hi nge hi swi tumbeti a ni se swi expose-wini hi ti continuous-iwa sweswo se a na ha yimele response from siva ra Prince Rhangani. However yo swi ignorisa sweswiya no ku na yini which is a very very bad strategy because as a celebrity i celebrity fe a yi fike yi humesa yi paluxa leswi endlesaka swona so it's bad mavona. However ka siku ra namuntlha ra ti 1 October hoyo ni nghene ka Facebook as usual ni fike ni vona this post ka vinyi va internet of course leyi rhanaku hi manyangatsi hoyo loko ni fika ni hlawula ni fika ni kuma very official se swilo swo official se va xoxoxo hi swona ku Prince Rhangani na nsati wa yena loku nga Xongi Rhangani va hambanini after loko Prince Rhangani va yi kume yi kha yi cheat-a. Prince Rhangani already yi remove-ini ti-photo ta Xongi Rhangani ka page ra yona or I mean like ka account ya yona ka Facebook leswi ni nga swi verify and it's correct and then yi tlhe yi tsala yi ku the side chick won lowu ku nga Khanyisa Siweya wa ka Ngove. Ya leswi nga tsala swona and then of course ni fike ni pressa link ni kota ku kuma the whole post. First of all hi wun'wana wa the very very reliable sources loko swi ya ka information ku hambi information ya Benny Mayengani a ni yi report from this page ma yi hleketa yo Benny Mayengani BMW ha ri hava yi big gearbox ni tlhela ni continue hi information yo se i fambe yi harisi ni swi kumetele ku it was very very reliable and it was proven to be reliable so I think is very very reliable. Yeah and then tani sweswi mi swi vona ku yi pfurini page la title nga fika yi tsala ku breaking Prince Rhangani and wife call it off leswaku hayi va hambanini and then title yaleyo kambe mutsari i nsuku balo lowu nga manyangatsi Khanyisa hamongzonda misa loyi it's good loko swi ya ka research it's very very good tani sweswi ni nga vula ku the past stories have been proven to be correct. Yeah and then a fika tsala ku Prince Rhangani na nsati wa yena Xongi Rhangani va hambanini after loko ngwenya va yi kumini kha yi cheat-a tlhela tsala ku hayi Prince Rhangani u remove photo hinkwato ta Xongi Rhangani ka page ra yena and then a tsala ku hayi side chick yi winini vatirhikuloni va Prince Rhangani va confirmini ku studio xa ha pfarini mavona. Yeah and then vona picture yin'wana siva ra Prince Rhangani yi postini ka official account ya I'm not sure if ku nga ku ri studio xa wena xa nyuwana lexiya or kanjhani but mi nga mi ya xi cheka na n'wina ku lexi ngo ve ri xi pfarini yeah so i ri xa ha pfarini studio ka nkarhi wa sweswi Prince Rhangani na nsati wa yena va ha kuma a common ground ko ku fike ku endleka yini hi ndhawu leyi a va tshamaka yona kwale Pretoria I'm not sure what type of apartment maybe flat I'm not sure ve ri va ha lava ku kuma ku ta endleka yini hi yona apartment ya kona so leswi nga endlisa swona sweswiwani the allegation still stand until siva ra Prince Rhangani yi vula the opposite to this because yi ta endla yini if va nga ri ku vuleni ka nchumu as a celebrity ulolosa ku penga loko la mi nga za mi subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe.